di dalam perjalanan kehidupan Naim dan Putri. Dipersiapkan juga bangku. Jolo ham. Di sini dua. Jolo ham hundul anak ni siangkangan. Inong. Dalam kehidupan mereka berdua, ketika mereka ada di dunia ini, semua karena kasih karunia Tuhan lewat kedua orang tuanya. Ibu yang membesarkan anak mulai dari kandungan 9 bulan lamanya. Bapak yang bertanggung jawab untuk mencukupi kebutuhan anak-anaknya sampai mereka bersekolah, berkuliah, beranjak dewasa. Dan sampai tiba waktunya mereka harus meninggalkan orang tua mereka, bersatu dengan pasangan hidupnya. Sebagai rasa syukur Naim dan juga Putri, mereka akan menghadap orang tua mereka, memohon doa restu kedua orang tua, agar rumah tangga yang mereka bentuk, rumah tangga yang diberkati Tuhan. Kepada orang tua, tetap bawakan dalam doa anak-anakmu ini, agar mereka dilimpahi damai sejahtera dan sukacita dalam hidup rumah tangga mereka. Kami mohon Naim dan Putri untuk berdiri, diletakkan di bangku surat nikah dengan kitabnya. Terima bunga satu. Menghadap orang tua dari Naim terlebih dahulu, berdua bersama-sama. Jumpai dulu mama berdua. Ya. Jumpai orang tua. Jumpai. Sampaikanlah kata-katamu kepada orang tuamu sebagai rasa syukur kepada mereka yang telah membesarkan. Diciumlah mertuanya, tidak apa-apa. Karena itu akan menjadi orang tuamu nanti. Naim, hau ma omakmi. Dokkon ma hatam. Ibagat di bapa nuaeng da, abang siangkangan. Lo, baru beranjaklah menjumpai orang tua Putri, sampaikanlah bungamu, dan mintalah doa restu dari orang tuamu. Ya. Perjalanan naik. Kemudian selesai dari acara ini masih ada dua agenda kegiatan lagi nanti di halaman depan. Jadi kami mohon di depan gereja ini yang masih parkir sepeda motor, tolong digeser. Karena selepas dari ibadah ini selesai, kita akan mengadakan acara pelepasan burung merpati dan juga balon. Jadi kami mohon yang berada di depan gereja masih ada sepeda motor, tolong digeserkan. Ya. Kita lanjutkan ibadah kita. Acara selanjutnya kita bernyanyi dari Nyanyian Gereja Metodis nomor 271 ayat 1 dan 2. Kita memberikan persembahan kepada Tuhan. Yang bertugas. sukacita dan keyakinan yang teguh akan kasih Tuhan, marilah kita bersama-sama mengucapkan doa yang diajarkan Tuhan Yesus kepada murid-murid-Nya. Kita mulai. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kita bernyanyi, Kepada Allah Beri Puji. Jemaat Tuhan, kami minta bangkit berdiri. Kepada Allah beri puji, serta kepada Al-Masih, Roh Kudus muliakan. Arahkanlah hati dan pikiranmu kepada Tuhan, dan terimalah berkat-Nya. Tuhan kiranya memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan kiranya menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan kiranya menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera pada hari ini, pada esok hari, bahkan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, dipersilakan duduk, kita bersatu di tempat kita masing-masing. Shalom bagi kita semua, Bapak dan Ibu. Waktu ini kami serahkan kepada suku paranak, suku parboru, bidang mandok hata, bidang mandok hata wasi kita. Jadi kami minta kesediaan dari sian suhut paranak. Mandok hata huasi, waktu dan kami serahkan. Iya. Dari pihak paranak nanti bersiap-siap dari pihak parboru. Di sini, Om, di sini ayo, Kak, ya. Salam buat kita semua, Amang Inang. Terpuji Tuhan pada hari ini, di hari yang berbahagia, atas pemberkatan pernikahan kudus dari pihak kami, Naek Pardomuan Damanik dan Putri Anita Purba, M.D., yaitu dari hula-hula kami Purba margami. Parjolo, dohonon nami mauliate ma di pihak gereja MI Berkat Batang Kudus, angka pangula ni huria na patupahon, i ma na manjalo pasu-pasu parbogason ianakkon nami Naek Pardomuan Damanik dohot boru ni raja i, Putri Anita Purba. Suang songon i tu amang pandita na memberkati, sai anggiat ma songon na tapangido, songon na taarapkon tu Tuhan i gabe keluarga yang bahagia, membawa berkat kepada kedua belah pihak, baik begitu marga Damanik dan marga Purba. Songon i saluhutna hita na marpungu dison. Mauliate ma di haroromuna amang inang. Na rap marpungu hita di jolo ni Tuhan on mangkalashon nang manjalo parbogason. I ma ianakkon nami nang gabe helamuna, boru ni raja i nang gabe parumaen nami. Jadi hubani hita na marsanina marga Damanik, na iparsangapion nami nasiam tondong nami. Ai ma tondong Pamugus Turnip, tondong Jabu Situmorang, tondong Pagar Simarmata, tondong Bona Sitanggang, tondong Mataniari Silalahi pakon haganupan sibiak tondong. Sesuai parsahapan nami pakon sibiak tondong nami muda Purba margani, halani batang kison do horja. Dob salosei holi pamasu-masuan on, riap udur ma hita bani an na dob ipasirsir tondong nami dohor ni gereja on, ai ma i HKBP. Ijai ma hita mambere adat na gok pakon manjalo pasu-pasu humbani sibiak tondong na haganupan, ai ma Purba margani. Halani ai na lobih hurang, pabise nami bani panorang on hubani nasiam haganupan keluarga nami, hanami minta maaf. Sonai ma lobih hata nami hubanta haganupan, diatei tupa, horas ma ibanta haganupan. Sempit dalan on. Horas ma di hita saluhutna. Salom. Tapuji ma Tuhanta, pardenggan basa i, denggan ni basana, na papunguhon hita di bagas joro ni Tuhanta. I ma di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon anak dohot boru ni kuria i. Laos songon i nang di hamuna pangula ni kuria nami. Mauliate do hupasahat hami tu hamuna raja nami pangula ni kuria, di naung dilehon hamu pasu-pasu na sian Debata tu anak dohot boru ni kurianta. Laos songon i do nang di amanta raja inanta soripada, tarlumobi di hamu horong ni hula-hula nami saluhutna. Mauliate ma dipasahat roha nami, dilehon hamu tingkimuna na arga i, laho mandohoti pamasu-masuon ni boru nami dohot hela nami di bagasan tingki on. Alani amang raja inang soripada, dung simpul hita non sian gareja on, rap udur ma hita tu bagas naung huparade hami, i ma di aula ni HKBP Parsaoran tong do di. Tulang nami Saragi, bona tulang nami Damanik, bona ni ari Saragi, tulang rorobot nami Sidabuta, hula-hula na marhahamaranggi, asa tompun hamu boras pintu simanjujung ni beremuna. Ya, jadi sesuai kesepakatan, salosei suhut parboru padaskon boras tenger hubani nasiam orang tua nami, ro ma hita hujon, padaskon boras tenger hubani pengantin na baru, orang tua nami. Ija do aturang ai? Aturang sihalomoan baru bapatua sada dob ai mewakili tondong Pamugus Turnip, tondong Jabu Situmorang. Nasiam ma mewakili sibiak tondong haganup. Sonai age. Di hamuna suhut amangboru nami. Kami karo itu lah. Pasahat hami tingki tu hamuna manjalo boras pintu, anak dohot parumaenmuna. Tondong Pamugus Damanik, marga Turnip, ro nasiam, nasiam boras tenger hubani panagolan nasiam. Ate, Galingging, gora-gora paribanmu, Galingging, jadi ho. Sahali nai hugorahon hami di hita, marga Purba, Toga Purba, saluhutna. Anak boru dohot bere nami. Dison ma hita. Jadi, bila siap sibiak tondong nami, jadi, Dison ma, dison ma hita na tondok pangubus pakon tondok jabu. Borunta di jolonta ma, na gorahon ma boru. Hubani sibiak tondok. Iya. Di hita boru bere bere ni Purba. Asa tuson ma hita. Asa marsiromba-romba hita dohot raja ni hulahulanta marga Purba. Di hita boru bere bere ni Purba. Asa tuson ma hita. Marsiromba-romba dohot raja ni hulahulanta marga Purba. Iya. Iya. Ingat, iya tuh. Oke. Terima kasih, boru baru ma pancalon. Hasuhuton marga Purba dison hita saluhutna. Borunta do disi. Jadi, anggo dung sae, kalau sudah siap boras pir, pengantin, mari. Di hamuna amangboru nami. Losor hata ke, pasahaton nami do tingki tu hamuna. Jadi, di hamuna na malo nami. Nunga marnatampak hami nuaeng dison na mardongan tubu dohot na marhula-hula marboru dohot boru nami. Asa hupungka hami ulaon nami, hubuat hami tuan ulaon nami di bagasan tingki on. Tapuji ma Tuhanta, pardenggan basa i. Di denggan ni basana na mangalehon gogo dohot hahipason di hita di bagasan tingki on. Alani amang na malo, asa humulai hami nuaeng tua ni ulaon nami. Alu-aluhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Alu-aluhon hamu tu amanta raja dohot inanta soripada dohot tulian na dolo saluhutna. Mauliate ma di hamuna na malo nami. Didok, marmula do na denggan, marmula do saluhutna, asa baen hamu ma di hami gondang mula-mula, laos padomu hamu ma tu gondang somba. Na malo nami, asa harulian panggabean lian parhorasan di hami na marhula-hula marboru di bagasan tingki on, baen hamu ma gondang liat i. nami, olop-olop nami tu boru dohot hela nami, pasahat hami pe tu hamu ate. Gabe, tulang, gabe. Jadi amang boru, parmusik nami na malo. Gabe, gabe. Naeng ma hami marmere tu boru nami. Kali maju. Jadi mauliate ma di hamuna suhut nami, tung songon i pe na tarbahen hami ate. Tarpasu-pasu ma Tuhanta, mamasu-masu ma di hita saluhutna. Sititi ma sigompa, golom-golom pangarahutna. Tung songon i pe na tarpatupa hami nuaeng meme tu borunta dohot helanta. Debata ma manggohi pasu-pasuna. Pasahat hami ma tu borumuna, boru nami. Mauliate ma di hamu hula-hula nami, tulang nami, raja nami. Tung mansai uli jala denggan dipasangap hamu do hami boruna. Songon i nang tingki on pe di haroro nami, di na manjalo pamasu-masuon maen nami, anggi nami dohot ianakkon nami sian bagas ni jabamta i marhite ni haposona. Raja nami, dison ro ma hami songon manomba hamu huhut na laho mangolop-olopkon ianakkon nami. Antong asa mangarade ma hamu, raja nami. Boha sai ma parjolo hami, sanon ma ate. Asa langsung sanon ate. Amang pandai nami. Ala laho mandapotkon hula-hula nami dohot ianakkon nami, ia maen nami, bahen ma na hombar tu simusina. mauliate ma di hamuna angka amangboru nami, di pambahenanmuna di hami. Dipasu-pasu Tuhan ma hamuna. Asa didokkon na tua-tua, patik ni na hujur di joloan ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaurian. Alani asa roh hami manabi-nabi hamu, manabi-nabi hamu boru nami. Alani parmusik nami, naik sambil-sambil nami angka boru nami. Baen ma musik na hombar tusi. Manggarar hamu hula-hula. raja ni hula-hula nami. Pasahat ma tingki tu hamu nang raja nami. Gabe, raja nami. Gabe. Tong, amangboru nami, mauliate pasahat hami sahali nai. Gabe, raja nami. Mauliate ma di hamuna saluhutna horong ni hula-hula nami. Di na ro hamu tu pogu ni alaman nami, diboan angka nantulang nami do nangkin boras pir, dohonon ma songon nidok ni na tua-tua. Pir ma pongki bahul-bahul pansaorna, pir ma tondi nami, luju-luju nang angka pangomoan di hami. Alani raja nami, naeng ro ma hami marsomba tu hamuna angka raja nami. Alani dalanmuna mamasu-masu hami angka pamoruonmuna. Asa rade ma raja i, asa ro hami marsomba tu hamu raja nami. Alani di hamuna parmusik nami. Naeng ro ma hami marsomba tu hula-hula nami. Baen ma gondrang somba i. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni hula-hula nami. Didok na tua-tua, ndang suda kuria sasangkot jadi palia, ndang suda uhum manomba hula-hula nang so sibahenon na so dia. Alani dipasu-pasu Tuhan ma, dohonon ma songon dohonon na tua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe somba nami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Tangiangkon hamu ma Asa tujuan ni ari on, lam denggan hubaen hamu, manomba hamu angka raja ni hula-hula nami. Sidoboti ma hami, pasahat hami hamu raja ni hula-hula nami. Mauli amangboru nami. Gabe raja nami. Gabe. Gabe. Terus hamu ma, amangboru. Raja nami. Pasahat hami. Gabe sipata na sinal. Jadi, nunga roh hamu manomba hula-hula marga Sinaga. Gabe raja nami. Di raja i. Jadi, hula-hula nami, hula nami. Betul. Gabe raja nami. Jadi mauliate ma di hamuna amang, raja ni hula-hula nami saluhutna. Di pasu-pasumuna i, mememuna i, tu angka hami, angka ianakkonmuna, pamoruonmuna. Asa dohonon ma songon nidokkon ni natua-tua, bagot na marhalto ma niabatan di robean. Horas ma hami na manjalo, ditambai Debata ma di hamuna na mangalean. Hupasahat hami ma tingki tu hamu raja nami, singkopi hamu ma. Mauliate ma, di raja i, raja Purba. Jadi, sakali hula-hula saluhutna, ma bere masuk kami. Jadi, di soni bere nami. Barang bere nami. Saluhut nami, masuk kami, masuk. Otik so sadia, pasahat kami. Haleluya.